Hola, mi nombre es James Giral. El día de hoy les estaré declamando un poema de Giovanna Benedetti, el cual se titula Como la música para las fieras. Con este logró el Premio Nacional de Literatura de Panamá, Ricardo Miro II. Este poema consta de 15 cantos. Empecemos. Canto número 1. De estas épocas apenas reveladas, se dirá que no había acuerdo entre nosotros, los insomnes, que cada quien vivía el pronóstico del día sobre la víspera, que pasábamos de la noche al cuerpo sin ser vistos, que nos ganaba la costumbre de esperar la lejanía, y que flotábamos como objetos no asidos a la tierra, con el eterno resplandor de una mente sin recuerdos. Se creerá que simulábamos fantásticas criaturas, navegando por imágenes de estuarios y ballenas, que propiciábamos demonios que nos hacían perder el sueño, dando ascenso a las tertulias vagabundas de la aurora, y que no obstante despertábamos de pie e hipnotizados, sin que nadie nos diera palmaditas en la frente, recortando calendarios, papeles y fotografías para poder saciar la sed que daba de beber a nuestras lágrimas. Canto número 2. Pensarán que inventábamos países de juguetería, calcando en relieve mapas de territorios prohibidos, que redondeábamos los riscos del coronel, los farallones con crípticas arboladuras, por imposible dominios, y se nos hará lucir las galas de los amantes vencidos, acusados de una suerte de incoherencia delictiva, de hacernos guiños falsos en la paradoja del olvido, atrapando las caricias subitáneas del desvelo, que se caen de su estatura y no se quiebran. Y se hablará de encantamientos, que hubo pacto maléfico, que traíamos ya indispuestas las líneas de las manos y una cartilla de deudas en expansión perpetua, que nos habíamos hecho prófugos de nuestras pobres narrativas, fermentando como espuma la fatiga de los vientos, y que atrapados como estábamos entre el río y su turbulencia, discurriéramos hacia arriba, alrededor, sin algún punto fijo, como esas necias crónicas viajeras del paisaje que se acercan por detrás, huyendo de los riesgos. Canto número 3. Alguien dirá, seguramente, que sólo una fatalidad redime a otra, que la función del olvido es diferir la sombra, provocar el sacrificio de la flor irremediable, sin cortar por propia mano los tendones de la tierra, devolviendo a sus rutinas los sabores de la espera, en esa breve intensidad que paraliza el miedo, como un perrito avergonzado que rinde honores a destiempo y que suspira de perfil para no incordiar los ecos, hechos custodios del verbo y cómplices de sus esquemas. Se creerá que profanábamos los números del término, que le colgábamos adjetivos persistentes al silencio, en ansias de durar más de un momento, y que sí a ratos despegaban los columpios de la carne, y nos daba por robar la claridad de los sabuesos. Le oponíamos las fragancias obsesivas del misterio, con la angustia bien ceñida a las costuras de la calle, para impedir que la humedad se abriese paso sobre el verso. Canto número 4. Entonces fingirán que no se oyó el latir de nuestras quejas, cuando el juego de las luces arrumbaba sus cadencias, esos pequeños fogonazos truculentos de la historia que caen de la misericordia de los dioses de lo efímero, y se enrollarán los talleres de las patrias interiores, que no alcanzas con sus letras a vivir entre renglones, conciliando los discursos de las viejas profecías, con el púrpura encendido
de las nuevas tradiciones, y mientras la niebla se expande como un sudario de higueras y nos envuelve en el trayecto que va del espejo al suelo, y se desdecirá en aquel idioma adormecido, de repente, a la manera en que las olas se desdicen de la arena. La rutina de una mano pasará en turno a la otra, remontando hacia los pájaros un signo interrogante, y Dios dirá, ¿por qué persisten los destellos de los relámpagos? Al chasquido del azote que reverbera el pantano, o esa rosa en las combinaciones de una misma pesadilla, o la ilusión del arco iris en un cielo imaginario, cuando todas las certezas se diluyen en sus ángulos en una trama de espirales, cicatrices y etiquetas. Canto número 5. La memoria es un lente caravana de consignas, una mano extendida que separa las aguas, una trampilla de paso, una ficción del cántaro, una caja de reliquias que sobrevive el cálculo, una opinión que afina la velocidad de la mirada, una noria que da vueltas, indivago y portátil, un barco que se desliza por un mar de abecedarios, sobre esa incertidumbre fratricida del olvido, donde ya no coinciden ni los días ni las palabras, y los sucesos se depuran de la sal en sus cornisas, y los héroes se desploman y caen sobre sus astas, tumbados en banderillazos o envejecidos de súbito. De largo sopla el viento que convida a los halcones brincando entre la espiga y la hulla sofocante, sin planos, ni portulanos, ni folios, ni recetarios, desahogando los naufragios rescatados de las olas que confunden la ilusión del cal y cuando de las piedras con la tibieza protectora de una lumbre bien servida, porque la piel de los verdugos no se quema. Sencilla metalurgia del infierno, martillar a yunque plano la fatiga de la carne y hierrar la fragua dócil que ya no tiene aliento. Canto número 6. El vacío aspira siempre a atar nudos en la nada, a simular lo vacante en su veracidad esquiva, finge el ritmo de la trama que conjura a los danzantes o el lenguaje que enmudece en su oficio a las intrigas, en las distancias de vuelo que no va a ninguna parte y que se hincha y cobra inercia en la última jornada bajo una luna que en sus cuernos se arquea como una ojiva, porque la muerte acecha obscena, triunfal y sin coartada. No bastará, por cierto, con desmemoriar la rosa, ni con borrar el tatuaje que configura el tigre, si la noche se nos cierra como un organillo de felpa y el amor invertebrado se convierte en herejía, en el vasto gradiente de los jardines sin tierra, allí donde luz carbonizada aún crepita, se humillarán los aljibes que acumulan las goteras venciendo las carreteras, fastidiadas por las suelas, y aparecerá una nube hueca, casi como una afisbena, que adreda de disparará en un rapto de esplendores hacia la inexorable fanfarría del último silencio. Canto número 7. No estábamos en el secreto que confabula al viento, pero algo sorprendíamos de sus iras y vaivenes, la manera en que la brisa nos obliga desde adentro, o esos humores que derivan lentamente hacia el rocío, era el don de la hojarasca que compara y obliga a la merced de las pasiones que conspiran con el céfiro, aguijoneando las corrientes que se filtran desde el tímpano, bajo el encuentro de los 5 sentidos en la boca, perpetua carámbola de un panfilo suspiro que en el aire se devuelve enroscándose en un vuelco, desangrando las arterias que alimentan la neblina, cada vez que el alma atrapa un portento y lo detiene, en un íntimo rubor de vacío contemplativo.
en la morbida ordenanza de las fascinaciones, allí donde se curva en mandíbula la espera, la nostalgia ofrece paso facilísimo a una andrómina. Parda nube volandera que se recuesta en la almohada sobre esa parte del rostro, que no dejamos que se duerma, devolviendo a la pupila los murmullos fracasados, cuando el aire se hace grito y habita entre las cosas. Canto número 8. Apenas si resiste la mirada, las trampas que nos tiene averiguado el verso, aquella voz que se deshizo en la persecución de la palabra, o el tiroteo indiferente en la explanada de lo inédito, y esos susurros fugaces, desprendidos de su asombro, que avanzaban haciendo aguas sobre la claridad del fuego. La empuñadura falaz del tóxico de los durmientes, cabalgando pedestales por los zócalos vacíos, jugando a libro abierto con la pólvora del templo, donde unánimes ejércitos pelean ya en el futuro, bajo un sol que en su misión devora corazones, porque sabe que el zarpazo ya ha sido concebido, para que suceda en la selva el salto de la fiera. Es así como el pelícano gobierna en los crepúsculos, cuando el sol en sus dominios simbólicos lo hiere, con aquel capricho impune que lo lanza al horizonte, desde el rojo del atardecer que el ave inmoviliza, hasta la luz del relámpago que cae del rayo a la luciérnaga. Canto número 9. Fuimos dándole excepciones a la regla, otorgamos sabedades, conferimos canonjías, la enmendamos la plena limpiamente a la experiencia, azuzando las cuadrigas que hay entre una letra y otra, sobornando las metáforas en sus fórmulas narcóticas. Más allá de los adverbios que confunden las estrellas, ensartadas pajarillas de papel frente al leteo, como un hilillo de perlas que ya no retiene el cuello y que cae sobre los hombros con los sonidos rotos desde el pudor lejano de sus respiraciones. Nunca entendimos la fórmula de nuestras propias leyendas, que no por ser tribal era menos traicionera. Aquella fatamorgana curvando las apariencias que despejaban la distancia, los jardines de la época, la indiferencia de un mundo asediado por sus símbolos. ¿Qué he de hacerse? Facturar por las pasiones que posterga, braceando la mar océana por imposibles refugios, donde hasta al pez le salen alas cada vez que el agua tiembla. Canto número 10. En la terca densidad del aguacero, donde la lluvia es la lluvia y se queda para siempre, aprendimos a llamar por sobrenombre a las tristezas, enmascarando los recuerdos con el serrín del aula. Cuando en los patios mojados amanecían los heliótropos que se erguían para sacarse alrededor de las ventanas por donde mirábamos aparecer los truenos, y cuando la tarde se iba al mar y recogía sus tafetanes, nos llenábamos de sol poniente hasta la ciénaga marisma, rasgándole las vestiduras agitadas al crepúsculo, en un banquete de ojos, tamarindos y rayuelas. La luna nos turnaba para entretener las olas alrededor de las corrientes que dispersan las anémonas, sin lámparas ni maravillas que apagaban las esferas, tan solo la memoriosa encarnación de una libélula que temblaqueaba como un azogue, como un abanico de tonta. Era un instante feliz, dicho en una abreviatura que trascendía los calendarios y liaba los desafíos. La ubicuidad perfecta es la esencial anomalía, donde todo se complica, simplemente el eco.
Canto número 11. Quizás nunca supimos que la noche tiende al caos y que esos cristales de luna siempre sugieren tormenta, que detrás de la memoria fragmentaria queda un ruido que se cuela y se acumula en saltos, y que cuando ese ruido espesa la gramática del viento y sus arcanos se hacen cómplices en los pronósticos del llanto, sobreviven en bandadas como pericos chillones, circulando por las venas con tintinear de espejos, bajo la éxtasis suspenso de una caricia sin cuerpo. Siempre habrá cierta indecencia en esa imagen discursiva en la que el agua desatada se devuelve a su cisterna, sorteando a contracorriente las fricciones de las piedras que viven bajo los muelles de esos paisajes tardíos, por donde un dios, voyeur de campo, se pasea agazapado, vendiendo a destajo el cielo en servidumbres de paso, con Fausto y con sobresalto, pero sin despertar del sueño. Canto número 12. Nadie dirá que queríamos ser tomados por ingenuos, sino que el arte en su reclamo desgastó el carmín del lienzo, levantado las pisadas sobre la escena del crimen, como quien vive de antemano lo inminente en lo que sigue, y se jurará por un pasado que era ya el propio destino en aquella hendidura vacante, entre el cuerpo y su potencia, cerrando los picaportes de esa red folletinesca, en la que el pie nunca regresa de vuelta a su figura, y cuando el último santuario quede aún lleno de signos, y la sangre suba al lecho, quejándose del frío, se saldrá a velar las armas en los castillos internos, bordeando los pavimentos con ferias y cuarentenas, y se hablará de esos misterios condenados a la pira que imponían los vendavales de la música imperiosa, maldición que ahora despierta de su sueño a los dragones y nos clava a mano alzada su espina entre las sombras. Canto número 13. Creerán que hubo comparsas duplicando estos rituales, porque toda tentación repite su argumento, la caricia avariciosa que lleva a los mares consigo, de modo que lo improbable no sofoque a lo posible. Pero cuando los árboles se crezcan, remeciendo sus adioses, y se encorven los sarmientos que acaso sobreviven, se entrará a cazar fantasmas por los palcos del abismo, como esos actores que flotan de pie sobre el proscenio, recitando los epígrafes larvarios de los héroes que aún no tienen el vigor de la mirada rota. Luego sabrán que los juglares se extraviaron en sus sueños, al piratear entre los faros giratorios de las breas, aturdidos como garzas que se pasman en el río, frente al blanco omnipotente de los ojos de las fieras, y esa acoplarán ditirambos, epigramas, aleluyas, de los que nada conocen todavía los tiempos, porque un ángel ritual les ha surcido el gesto, hasta dejarlos así en lenguas de todas sus miserias. Canto número 14. Pensarán estos ubicuos territorios de la imagen, más allá de la distancia electrónica del siglo, y seguirá el pequeño escriba componiendo sus querellas, fijando carteles necios en templos y graderías, defendiéndose del péndulo de sus conspiraciones, del desamor y su ausencia, de la obsesión y la culpa, el reloj inmensurable de las horas, preteridas desarrolladas por la hoja de afeitar de la indolencia, y de aquel sendor erótico guardado en el trasero que nos plagiaba el instinto por todos los caminos, jugando a desligar del azar sus consecuencias al discurrir por las aceras de tierra y crinolina, y volverá la duda ingravida, esa terrible epifanía,
y nos ocuparemos de tramar la rendición de los cortejos, y conoceremos por diagrama las pasiones que nos rigen, y olvidaremos las leyendas que se levantaron en lenguas, y tocaremos el arpa clandestina de los balcones, y nos llenaremos de espejos para curarnos de espanto, y nos contentaremos con ser como la rosa, que es efímera y se sucede a sí misma en un tránsito de esquemas. Canto número 15. Nosotros, agonistas de todos los desasosiegos, nos reiremos de la propia frustración frente al paisaje, quemaremos rumores sueltos para aproximar las voces que el largo cuello de la soledad no alcanza, canciones de queja y pretextos para enamorar la vida que lograrán a lo más disimular la lejanía en este juego de andar y desandar, habitaciones donde apenas si se hace soportable la llovizna, y al cabo alguien dirá: ¿qué tanto importa entonces si abriremos la dichosa caja o nos encerraremos dentro, si el pie ya no recuerda el arco de su suela, y si el pez no se da cuenta del mar que le contiene? Pero allí sigue la plaza, donde la estatua llora. A veces pasan siglos entre dos atardeceres, y una sola sombra larga se convierte en firmamento, pero una sombra no es la noche, y aún así se desborda. En la noche las estrellas se concelan en caminos, y en esa otra forma rara de los cielos, que es el verbo, hay una razón poética que rige los propicios, una música que entiende ese sonido de las fieras, que nunca se consume, sino que se consuma. Bueno, este ha sido el poema. Espero les haya gustado mucho, y recuerda que la poesía es el eco de la melodía del universo en el corazón de los humanos. Muchas gracias.